di Bukik Marapalam, parjanjian adat barsandi sarak, sarak barsandi Kitabullah. Sarak mangato, adat mamakai. Syekh Burhanuddin, kalau kampuangnyo aslinyo di Pariangan Padang Panjang. Kemudian beliau dibawa oleh orang tuonyo ka Sintok Lubuak Aluang. Nah, sinanlah beliau bagubalo kerbau ka sampai ka Tapakis Tiram. Di dalam kelamaan itu, bertemulah dengan saudaranyo di Tangah Medan bernamo Idris Khatib Majalelo. Tatkala beliau dalam itu tu, datanglah sebuah perahu nan datang dari Madinatul Munawwarah. Beliau adalah Syekh Yahyuddin yang bergelar Tuanku Syekh Madinah. Marapeklah beliau di Tiram, kemudian beliau berkilawat. Akhirnyo beliau bertemulah dengan Syekh Burhanuddin, namo kecilnyo adalah Si Pono. Ayahnyo Pampak, ibunyo Cukup. Bertemulah beliau, diajak oleh Syekh Madinah, beliau mangaji. Akhir-akhirnyo beliau tertarik. Mangko dilakukanlah oleh Syekh Madinah, bakumpullah mangaji di, yaitunyo di Sungai Lima. Di akhir-akhirnyo waktu itu tu, kato Syekh Madinah kapado beliau, "Nanti sepeninggal ambo, lanjutkanlah ilmu kamu belajar kepada guru yang datang dari Madinah, tapi aslinyo adalah Aceh, di Tanah Aceh Singkil. Beliau waktu di Madinah sapaguruan dengan ambo." Kemudian barangkeklah Syekh Burhanuddin untuk manuju Aceh. Sinanlah beliau mangaji kepada guru besar Syekh Abdul Rauf bin Ali Al-Fansuri Asy-Singkili. Lah lamo tu, inyo baraja manuntut ilmu di Aceh tu salamo 30 tahun. Banyak ujian nan ditangguang oleh Dek Pono. Nan partamo, cobaan salapah guru ko, jatuah salapah tu masuak tabek. Nan kawan nan barampek tu, batu nan tingga jo panciang di matak. Tadanga dek si Pono ko, langsuang inyo ditajamnyo masuak tabek, dapek sakali salapah tu. Diagiahkan kapado guru. Cobaan tu, ujian tu. Balemang tahi. Duo, si Pono ko ditinggalkannyo jo anak gadih. Jo anak gadih Sabadak Rauh ko. Inyo pai mahadiri acara Sabadak Rauh ko. Ditinggalkan yo Pono. Ambo pai ka daerah Kingkina, ko anak-anak supiak, mungkin lah jo Pono tingga ko munyian di rumah. Tu ujian tu. Tu ujian yang kadang-kadang. Jadi awak patuah kapado guru tu amuah awaknyo. Anak gadih lah gadang. Tu ditingganyo jo inyo. Jadi, pado malam ari namo, nan anak gadih kan manyalma mangkonyo, maampinyo namo. Sabalun itu jauah aja tiduanyo. Sudah tu nyo ado ampi bana si Pono ko. Di ampi si Pono ko, anak gadih maampi awak, awak bujang, Bu, tantu tabik sahwat awak. Dek tabik sahwat awak tu, teguh pandirian keimannyo, jujur kapado guru, dapek barakat daripado guru, painyo ka bawah. Langsuang zakar tu, barang tu ditokoknyo di sandi janjang rumah guru tu. Sasudah manokok barang tu, langsuang inyo indak sadar doh. Langsuang inyo indak sadar tu, badapeklah dek guru ko. Guru tu lah baliak, untuak baliak di acara tu, nampaknyo si Pono ko tagulimpang di tapi janjang. Indak sadar doh. Lalu diubek dek guru, lalulah sampono baliak. Jadi, kadang-kadang takah tu guru lah tahu tu. Baso tajadi takah ko, lah tahu tu. Lah tantu guru ka di dengan ko. Itu sinan tu tambah, bertambah guru ko, anu makainyo. Sayang. Nah, itulah akhirnyo bermacam-macam lah ujian nan disampaikan kapado baliau. Akhirnyo sasudah tamat mangaji, diantarkanlah pulang. Disuruah diagiah gelar, sia namo baliau? Syekh Burhanuddin. Kalau dulu kan namonyo Pono. Pakiah Pono jadinyo. Cuma, dek karano lah pandai mangaji, digelarlah Syekh Burhanuddin. Nah, diutuslah beliau untuk pulang ka tanah Pariaman, diantarkan oleh ulubalang, salah satunyo Tengku Nan Basarung. Nah, sampai ka Pantai Pariaman, nah, mangko sinanlah disambuik beliau oleh kawan lamonyo, Idris Khatib Majolelo. Nah, dibawalah beliau ka Tanjuang Medan. Yang dibawa oleh Syekh Burhanuddin ka ranah Minang adalah, pertama, ajarannya Islam, pertama, nan kaduo, tarekat Syatiriah, nan katigo, mazhab Syafi'i, nan kaampek, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Di nan dikatokan tarekat Syatiriah, itu pengambilnyo, dari silsilahnya daripado Imam Ali. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Itulah turun-menurun sampai kapado Syekh Burhanuddin. Setelah sampai di Tanjuang Medan, Syekh Burhanuddin di waktu itu tu bapikia. Sebab diulakkan tapak ka tapiang, agamo itu agamo Hindu. Awak Islam baa caro untuk manyampaikannyo. Nah, sinanlah diadakanlah musyawarah, dicarilah urang tuo-tuo nan ado dalam nagari nan tigo, Ulakan, Tapakis, ka Tapiang. Sabagian niniak mamak tu, ado nan manarimo, ado nan indak. Parang. Paranglah antaro niniak mamak tu. Tapi Syekh Burhanuddin indak bosan-bosan untuk mancari pajalanan. Akhirnyo, lah sapakat. Setelah sapakat urang tuo nan 10, dengan itulah pai baliau ka Rajo Alam Pagaruyuang. Barangkek dari sinan, dibaolah niniak mamak nan basapuluah ko untuk mangadap kapado Rajo Alam Pagaruyuang. Dek Rajo Alam Pagaruyuang waktu itu tu, dipanggillah seorang sekjennyo, Tuan Gadang di Batipuah. Sidang waktu itu. Akhirnyo, masuklah Islam Rajo Alam Pagaruyuang. Setelah masuk Islam, sinanlah dibuek parjanjian oleh Syekh Burhanuddin dengan Rajo Alam di Bukik Marapalam. Apa parjanjian? Adat barsandi sarak, sarak barsandi Kitabullah. Sarak mangato, adat mamakai. Sinanlah dibuek parjanjian. Jadi, adat-adat nan berlanggaran dengan sarak itu dibuang. Nan tidak balanggaran itu masih dipakai sampai kini. Itulah nan dikatokan baitu. Di situ tu, mako kambalilah Syekh Burhanuddin, itunyo ka Tanjuang Medan. Diundang saluruah urang kampuang ko. Dek Syekh Burhanuddin ko. Diundang ka surau ko. Tu urang kampuang ko, kalau diundang ka surau, tantu ado mambawa makan-makanan. Mambawa samba, gulai, sagalo macam. Jadi dipareso dek Syekh Burhanuddin tu, tampek tu, apo isi dalam ko. Kalau kanciaknyo, pasisiahnyo. Kalau ulanyo, pasisiahnyo. Kalau nyo mancik, pasisiahnyo. Kalau nampaknyo ikan, tu, dasiangnyo latak. Nampaknyo balalang, dasiangnyo latak. Nampaknyo ko gulai ayam, dasiangnyo latak. Tu caro dulu. Jadi, batanyo urang tu, "Baa Tuangku basiang-siang baa tu?" Eh, itu tu, beko kito makan tu. Ko kan kito makan dulu. Nah, takah tu dinyo, nyo malarang ndak buliah makan tu indak. Iko ko kito makan dulu, nan kito makan awak gulai ikan, gulai ayam. Pokok nan barang nan halal lah, tu kito makan dulu. Akhirnyo ditanyo, baa kok diganggu? Diparbandiangkannyo. Nan ma lamak raso e, gulai ayam jo gulai ula. Dagiang, jo gulai, kok gulai anu ge lah, kok babi ge lah dibawa e. Nan ma lamak? Tu sabagian banyak lamak lah dagiang kabau yang dengan jawi e. Jadi, kalau lamak itu tu, iko ko lah tata kito makan lai, iko ko tingga-tingga tu. Takah tu nyo maajak masuak agamo itu. Nyo malarang iko haram. Indak buliah. Indak, nyo takah tu nyo maajakkan agamo. Lah masuak itu tu, mako baliaklah si Murin itu ka Tanjung Medan. Diadokan surau gadang, diadokan pasantren, banyak urang mangaji sampai di Sumatera Tengah mangaji urang. Di sinan, Sijunjuang, ado nan di Solok, macam, sehingga ramilah Tanjung Medan itu dengan ajaran beliau. Di akhir-akhirnyo, setelah beliau menyampaikan Islam lah mulai berkembang, diajaklah masyarakat-masyarakat untuk masuk Islam. Bermacam-macam metode untuk menyampaikan agama. Bak kato urang, samo jo maelo rambuik di tapuang, tapuang ndak taserak, rambuik diutuih dengan pelan-pelan, halus dengan bahaso beliau. Artinyo, masuklah ka dalam Islam. Kemudian, dek kalamo itu tu, mako beliau meninggal dunia. Hari Rabu, tanggal tahun 1111 Hijriah, hari Rabu, 10 Safar. Di setelah meninggal, sepakatlah murid-murid beliau akan memakamkan itunyo di Tanjung Medan. Lah digali kuburan, lah dimandian, lah dimandikan. Waktu ka dimasukkan ka dalam, sidalah tadangalah suaro berzikir manggemuruah di udara. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu kan. Jadi, bajalan bumi. Tibo di tanah Lagundi nan kini, sinanlah babuka. La ilaha illallah. Di sinanlah baranti, mangko di sinanlah digali kuburan, di sinanlah dimakamkan Syekh Burhanuddin. Tu tampek nan kini. Kemudian, di tampek itu tu, khalifah yang partamo, murid beliau adalah Syekh Abdurrahman. Kemudian, di samping kiri, tu teman beliau, Idris Khatib Majolelo. Tu mangko nanti, nan di tampek nan ketek tu, tigo, Syekh Burhanuddin di tangah, Syekh Abdurrahman, dan Idris Khatibnyo teman beliau berjuang dulu. Itulah. Kemudian, nan di lua tu adalah sebagai tali-tali beliau. Ya, murid-murid beliau, tapi ulama-ulama tu. Di nan makam itulah ulama seluruh. Nan dikatokan inti safar tu kan ziarah. Jadi, setelah beliau meninggal, hari Rabu tanggal tahun 1111 Hijriah, hari Rabu, 10 Safar. Jadi, hari itu, sagalo jamaah-jamaah, murid-murid beliau datanglah ka Ulakan ko untuk takziah. Imbauan untuk berziarah, pertama, kalau kita ziarah, tentu kita mempelajari tentang bagaimana cara berziarah, jangan sampai menjadikan syirik. Kadang-kadang mereka kan ada syirik, meminta ke kuburan, minta itu, itu nggak boleh. Meminta kepada Allah, bukan kepada guru. Cuma di hadapan arwah guru terima bertawasul.